Yate Isor kotha te naja age te ekta question aro aji la topic toh God honor our decision. Isor toh hoile toh ama la decision toh tai ekta honor kore aro tai etu toh respect kore laga moi kobole mon ase. Ketia moikhan Act chapter 13:22 te puribo, Isor la kotha te kowa toh David toh hoile toh Isor la mon kha la ekta ase, ena koina ase, "A man after my own heart." Tai khushi pa laga ekta ase. Hoile ba moikhan Second Samuel 11 te ketia 3 aro 4 te puribo. David toh hoile toh adultery te maiki loga bia kam te Bathsheba loga bia kam kura te moikhan dikhi pai ase. Aro etu tu David laga soldier officer ekta Uriah laga maiki thakishe. Tu hoile toh Isor toh hoile toh tai la mon kha ekdam tai khushi pa la manu ke toh adultery te toh giri bole toh dibole mon nai. Hoile bi David toh etu terrace pra ek din etu bira time te etu maiki ke dikhishe, khushi paishe aro tai pra utu maiki loi kena ghumai loishe. Isor toh hoile toh rukhabole pari ase, tai la takot pra ki hoile bi kinika ekta rasta pra bi rukhabo pare, David la suku te bi andha kuribo pare, hoile bi Isor toh hoile toh rukhai dia nai. Aro that very day, etu din te David toh that very moment decide kurishe etu maiki ke tai ghumabo. Aro David toh tai ki decision kurishe, tai ki khushi paishe, etu kam kurishe. Aro Isor toh hoile toh rukha nai, hoile bi Isor toh khushi pa nai. To Second Samuel 12 aro 9 te ketia puribo, David la decision toh etu la consequences toh thakishe. Etu la hajira toh pabole lagi jaishe. Aro David laga family toh bishi Israel te sorom kha la family ekta hoi jaishe. Kokai pra bhoni ke bia kam kurishe. Aro baba la soldier pra tai la bacha Absalom kun toh tai bishi morom lage, etu bi morishe. Ena hoina tahan la family te, tahan la family toh bishi sorom kha la ekta family hoi jaishe. Etu ki kobole mon ase koile toh, God respect our decision. Etu aman dunia te thaka time te heaven aro hell bi ama khan pai decide kuribo. Aro Isor toh hoile toh moikhan ke chance dibo bia kam nokuribole aro bachabole, hoile bi ama khan ke decide kurishe, etu toh hoile toh consequences pabo. Etu la hajira toh pabo. Moi bi pabo, apuni bi pabo. Isor pra toh David ke chola nai, enika nai. Hoile bi Isor toh tai la ki purpose ase, etu cholaishe, tai ke cholaishe, hoile bi consequences toh tai paishe. Aro second te ekta example aro lobole mon ja toh Abraham. Aro ketia James 2:23 te puribo, "My friend," Isor pra moi la sathi enika matia toh dunia te toh Abraham toh ekta thakishe. Hoile bi moikhan Abraham la kahani toh ketia sabo, Genesis te Abraham aro Sarah pra bi tai jun la decision ekta thakishe, bacha lobole aro bonabole. Isor la timing toh rukhibo para nai, aro tai jun pra maid servant loga ekta, Abraham toh maid servant loga ghumai na etu bacha paishe. Hoile bi aman short prai janibole toh etu bacha toh blessing thaka nai, enika aman Bible pra jani ase. Tu hoile toh Isor pra tai la friend, moi la friend koa wala bi Sarah aro Abraham toh they decided tahan la, tai jun la khushi ekta pra bacha bonai lobole decide kurishe. Isor toh rukha nai, hoile bi etu toh hoile toh Isor khushi aro Isor icha thaka nai, to tate blessing thaka nai. To tate bi ki janibo pari ase, aman decision to bishi important ase. Apuni la family, apuni la life, etu sob te aman ki decision kuribo, decide kuribo, etu bhal kura khan to bhal pabo, thik nohoa khan to, Isor icha nohoa khan to dukh pabo. Etu ekta bujuli pai ase. Etia aman aro ekta example Moses lobo. Moses to ekdam alag pra chuna ekta ase Isor pra. Aro Israelites khan ke Egypt pra ani bole to Moses ke chuni na rakha ase. Tai la kahani to aman sob jani ase. Hoile ketia aman Exodus 2 aro mohan tate 12 khan te poribo. Tai bi, he is a murderer. Moses tu bi manu ke mura manu ekta thakishe to. Aro Moses laga aman kahani to bhal pra porishe koile to ekdam alag ekta thakishe tai la life to. Aro utu time te Isor to hoile to tai ekdam alag pra chunia manu ase. Tai to hoile to manu ke mura manu to hobo nadibo hoile to ene pari ase. Hoile bi Moses decided, tai bhabna kurishe etu ke morai dibo. God honor his decision. Isor to hoile tai la decision ke respect dishe. Aro Israelites khan ke lui na ana time te rasta te 40 years journey te Moses bi ashurit alag alag Isor pra kam kura time te phutani hoi jaise. Aro ketia aman Deuteronomy 32:52 te poribo. Isor pra tai ke Jordan River te khara kurina koa toh, "Oh, sabi, promised land toh, Canaan toh dikhi ase na? Hoi. Apuni toh sokor para dikhibo paribo de. Apuni toh tate napunchibo." Enika Moses bi eman dukh pra Israelites khan ke ani kena khali tai toh promised land toh sokor para dikhibole paise. Tai la theng toh jabole para nai. Kile mane tai bi manu ke mora manu ekta aro tai ekta phutani hoi ja laga rasta te etu aman kahani te pabo. To tate bi moikhan ketia when you reflect back, God honor his Moses decisions aro respect dishe. Hoile bi consequences toh tai bi paise. Ki paise? Promised land te toh tai bi theng jabole para nai. Khali sokor para dikhishe. Apuni aro moi la family te bi, life te bi enika ase. 10 years back, 20 years bi hobo, 30 years back, ketiaba toh hoile toh hapta bi hobo. Ama khan bhal decision loa khan toh etia etu laga guti toh khai thakibo, bijun bhal laga toh. Kunba la decision toh thik nathaka karne aji tak dukh pa manu bi thaki jai. Toh apuni bi, apuni la life te bi reflect back kuribi, moi bi reflect back kuri sabo, apuni decision toh kinika loi na aise. Aji tak apuni la life tu bi, apuni la decision Isor aro apuni majo te bhal howa karne thik choli ase na, nohole toh mon dukh laga aro mon bikha laga bishi wala log pai ase. Aro last ekta lobole mon ja toh Jonah. Ketia Jonah 1:1 and following te poribo. Isor para Jonah ke koise, "Nineveh te jabi aro tai la kotha prachar kuribi." Enika direct Jonah ke toh Isor para direction dise. But Jonah decided to run away. Jonah toh tai toh hoile toh Tarsis te polabole koshish kurise. Aman sob kahani jani ase. Isor laga icha para pola manu toh kinika hoise, aro tai toh mas laga pili te, mas laga pet te 3 din aro 3 rati thakise. Tai bi kiman dukh pai na thakibo. Aro etu whole world te mas laga bitor te life change, repentance pa toh hoile toh khali Jonah ase. Tai bi bishi hard time hoi nai, tai bi Isor ke yad kurina life change hua, repent hua toh ekta ase. So, yate moi aji morning encourage kuribole mon ja toh, your decisions matter. Apuni aro moi la life te decision toh bishi important ase. Ama khan morning para uthi kena rati tak te ama la life te Satan toh ama ke tempt kuribo, Isor ama ke test kuribo. Toh hoile toh etu toh ama khan decide kuribo lagibo. Ama khan testing toh Isor para test kura toh paribo na naparibo? Aro Satan para tempt kura toh etu paribo na naparibo? Etu toh apuni aro moi para decide kuribo lage. Kile Genesis 2 aro 9 te ketia puribo, tate tree of life aro tree of knowledge thakishe. Isor para etu toh nakhabi de koina Adam aro Eve ke koishe. Hoile ketia Genesis 3 aro 6 aro 7 te puribo, etu Eve para etu fruits luina aro tai laga etu husband Adam ke dishe, aro tai jun ketia etu khaishe, etu time para toh knowledge laga ketia kuti khai jaishe, bhal aro bia toh ama la opor te ahi jaishe. The good and the bad, holy, unholy, etu khan sob toh aman opor te gyan te ahi jaishe aro jani jaishe. Toh ki ase koile toh, Isor toh hoile toh, he respect, he honor our decision. Aro bhal bia toh ama khan ke jani bole di dishe. Tai ke jani bole bi, tai ke chari bole bi, Satan ke jani bole, Isor ke jani bole bi, apuni aro moi la opor te ase. Etu karne sorgot punchi bole bi apuni la decision opor te ase. Norok jabole bi apuni aro moi la decision opor te ase. Isor toh honor kuribo. Hoile bi ama khan toh etu la hajira toh pabo. Bhal decision Isor la age te lua khan toh etu blessing hobo. Aro Isor la age te Isor icha nohoa, hoile dunia khan mangso te decision loina ama khan jabo, etu toh hoile toh dukh hi pabo. Aro dukh ekla pa toh nohoina norok tak jai jabo. Etu karne moi aji yate encourage kuribole mon ja toh few individuals naam khan loina, Isor hoile toh ekdam tahan ke junishe, alag pra junishe, hoile bi tahan la decision toh hoile toh tahan ki decide kurishe, etu la toh tahan bi tahan la etu hisab te hajira pa nishina paishe. Etu karne ama khan sob hodai din decision toh Isor la age te prarthana kurina, apuni la life hobi, family karne hoile bi, decision toh Isor age te prarthana kurina loikena jaile, ama khan sob toh blessing hobo de koina, etu Isor kotha para aro few individuals la naam loikena, example loikena share kuri ase. Apuni khan sob opor te Isor la shanti aro Isor la morom bohi jabi koina, etu moi aro moi la family la prarthana ase. Amen.